Rainbow Series Part 2 saqqummiinnginnerani immiusseqqilaalerpunga, utaqqiisaasumik isiginnaagassaq, tamatigut taamaalertarunanngilaq piumaveriarama immiusserusullunga. Ja, qallukka aallarteqqaassavakka, qallukka eqarsitsiinnarniarpara takutinnianngilara qallukka titarterikka. Taava ja, piarilaarlugu uteqqilerpunga. Isikka aallarteqqaassavakka, ColourPop concealeri Light 14 atorlugu isikka primissavakka. Taava settissavara concealeri Stay Matte Powder atorlugu Rimmel London. Øjenskygge siulleq atugassara Anastasia Norvegeminngaanneerpoq una. So, maaniinnerutissavara. Qummut blenderinnagu uunga qalipaat inissiinnarlugu. Taava maanna una ColourPopiminngaanniit Chasing Rainbows una Bring It atussavara. Taanna maanga iluani inississavara. Taava maanna uunga uteqqikkuma una Celestial atussavara. Taanna maanga inissiinnassavat. Qalipaat siulleq atugara atoqqissavara. Qalipaatit uku marluk blender pingasut ataatsimoortilerniarlugit uani. Taava una lilla qillaleersoq atugara atoqqissavara. Børstimut tiguseriarlunga produktimik sprayer. Sakkortunerutikkusukkakku uani naqqaniittoq uani. Taava maanna nalunaarnerpaartaanut misilikkusutara, eyelinerilissavunga maanga taava qummut uunga qummuttut. Taamaalerniarninnullu inissitassara eyelineri, øjenskyggimik uuminnga titarteqqaassavara. Narlerinnerpaajunngillat. Taamatut naasi. Taava ColourPopiminngaanniit My Little Pony collaberlutik sanaavat. Una qanoq ateqarnerpa lilla qillalaartoq inner corneritut atussavara, inner corner highlightitut. Taava concealerilissavunga. Taanna aasiit. Qimeriaasaleqqammerpunga. Taava isima ataanut atugassara qalipaat atugara. So, uunga iluani tamaat inississavara. Taava ColourPopiminngaanniit My Little Pony. Una. Atussavara blenderniarlugu taanna aatsaannguaq inissitara. Bronzeritullu atortaginnara atussavara. Singersaatitullu atussavara Anastasia Plush Kit Radiantiminngaanniit kuakilerlugit. Unaanerilluni kisianni. Maanga qummut ila ilanngullugit. Highlightitullu atussavara Anastasia Glow Kit Sugariminngaanniit Starburst. Taava inner corner highlight annertunerutikkusullugu una atussavara Dream Glow Kitiminngaanniit. Taava lip lineritut atussavara Maybellineminngaanneersoq Color Sensational lip liner, 630. Taava lippitut ColourPopili I Love Sarah Healy collaberlutik sanaavat Suena de Coco. Atukilaartorujuara kusanngikkaluarpara taavalu qalipaatigittorujummik pinnersarsimagaangama siggukka matchitittaramigit aamma. Ja, qujanaq isiginnaaravit, nuannarisartorujuara ima immiussillunga pinnersarneq allaanerulaamik misiliilaarlunga nalinginnaasumik ulluinnarni taama pinnersarunarnanga. Inspirationit aallerfinngisartagara Pinterestigisarpoq, scrolleriarlunga marseriarlunga. Taava ja nassaalaartarpunga. Ima nassavaqqinnaanngikkaluarluni kisianni qalipaatit atorneqartut imaluunniit pinnersariaaseq misilinneqartoq atorlugit taava qalipaatit. Ima eqqarsaatigivallaarnikuunngisakka immaqa ataatsimoortikkusullugit taava eyelinerlunga taamannak, ja. Amigaateqalaaruna. Ja. Qujanaq isiginnaaravit, neriuppunga nuannarigit. Likeriuk, delerisukkukku, subscriberina, subscribersimagikkivit. Taava arfininngorpat saqqummerumaarpoq part 2 Rainbow serie. Taava eqqarsarpunga pingasunngorneq sisamanngornermi taakkua immiusseqqittarniarlunga taava uploaderiaannanngorluni arfininngornermut. Taava ilaarusukkaangatsi qalipaammik pinnersarnermut pingasunngorneq immaqa kingusinnerpaamik postereerlusi taava. Ja, qujanaq isiginnaaravit. Ja, tulliani takujumaarpugut. Bye.